Spyrja. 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 Tilstaðar. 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 Ást. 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 Taka. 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 Black. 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 Snúa. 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 Gult. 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 Vinna. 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 Grár. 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 Pinta. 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 Spyrja. Spyrja. Tilstaðar. Tilstaðar. Ást. Ást. Taka. Taka. Black. Black. Snúa. Snúa. Gult. Gult. Vinna. Vinna. Grár. Grár. Pinta. Pinta. Fíl. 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 Þurrt. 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 Kjúklingur. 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 Steikja. Steikja. Steikja.
Steikja. Setja. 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 Kvolpur. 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 Höggva. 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 Stól. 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 Grípa. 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 Byrja. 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 Fíl. Fíl. Þurrt. Þurrt. Kjúklingur. Kjúklingur. Steikja. Steikja. Setja. Setja. Kvolpur. Kvolpur. Höggva. Höggva. Stól. Stól. Grípa. Grípa. Byrja. Byrja. Svangur. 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 Reiður. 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 Flytja. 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 Hattur. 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 Skilja. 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 Veikur. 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 Sokkar. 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 Öxl. Öxl.
Öxl. Öxl. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Falleg. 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 Svangur. Svangur. Reiður. Reiður. Flytja. Flytja. Hattur. Hattur. Skilja. Skilja. Veikur. Veikur. Sokkar. Sokkar. Öxl. Öxl. Skipta um. Skipta um. Falleg. Falleg. Mjólk. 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 Nemandi. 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 Langt. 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 Örugt. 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 Rétt. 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 Falla. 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 Refur. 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 Sjá. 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 Bíttu. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Mjólk. Mjólk. Nemandi. Nemandi. Langt.
Langt. Örugt. Örugt. Rétt. Rétt. Falla. Falla. Refur. Refur. Sjá. Sjá. Bíddu. Bíddu. Aftur á bak. Aftur á bak. Stöðva. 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 Krít. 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 Þyrstur. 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 Benda. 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 Loka. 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 Pennaveski. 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 Armur. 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 Grætt. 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 Vaxa. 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 Auðvelt. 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 Stöðva. Stöðva. Krít. Krít. Þyrstur. Þyrstur. Benda. Benda. Loka. Loka. Pennaveski. Pennaveski. Armur. Armur. Grætt. Grætt. Vaxa. Vaxa. Auðvelt. Auðvelt.
Fótur. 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 Kartöflu. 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 Borga. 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 Hamingjusöm. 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 Stóraðir. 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 Finna. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Teikna. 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 Hafa. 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 Brut. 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 Fótur. Fótur. Kartöflu. Kartöflu. Borga. Borga. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Stóraðir. Stóraðir. Finna. Finna. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Teikna. Teikna. Hafa. Hafa. Brút. Brút. Glóm. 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 Badminton. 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 Veður. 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 Rannsók. Rannsók. Rannsók.
Rannsók. Skirtu. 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 Bjóða. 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 Ow. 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 Leva. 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 Sterkur. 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 Glóm. Glóm. Badminton. Badminton. Veður. Veður. Rannsók. Rannsók. Skirtu. Skirtu. Bjóða. Bjóða. Á. Á. Lifa. Lifa. Sterkur. Sterkur. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Reiðhjól. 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 Bæði. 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 Syngja. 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 Munni. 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 Gera. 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 Standa. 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 Önd. Önd.
Önd. Önd. Lána. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Líta út. Líta út. Reiðhjól. Reiðhjól. Bæði. Bæði. Syngja. Syngja. Munni. Munni. Gera. Gera. Standa. Standa. Önd. Önd. Lána. Lána. Fara framhjá. Fara framhjá. Saltur. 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 Hreint. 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 Hestur. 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 Kaldur. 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 Íkring. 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 Hlusta. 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 Óhreint. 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 Von. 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 Sonur. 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 Kanína. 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 Saltur. Saltur. Hreint. Hreint. Hestur.
Hestur. Kaldur. Kaldur. Íkring. Íkring. Hlusta. Hlusta. Óhreint. Óhreint. Von. Von. Sonur. Sonur. Kanína. Kanína. Para. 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 Hittast. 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 Pils. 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 Fara. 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 Leon. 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 Seia. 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 Ódýr. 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 Tígristýr. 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 Neður. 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 Bara. Bara. Hittast. Hittast. Pils. Pils. Fara. Fara. Ljón. Ljón. Segja. Segja. Ódýr. Ódýr. Tígristýr. Tígristýr. Neður. Neður.
Stígvél. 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 Svarað. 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 Hlaupa. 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 Takk. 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 Hjálp. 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 Súr. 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 Mála. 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 Era. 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 Hringja. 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 Loki. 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 Stígvél. Stígvél. Svarað. Svarað. Hlaupa. Hlaupa. Takk. Takk. Hjálp. Hjálp. Súr. Súr. Mála. Mála. Era. Era. Hringja. Hringja. Loki. Loki. Andlit. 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 Blöytur. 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 Drykkur. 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 Fótbolta. Fótbolta. Fótbolta.
Fótbolta. Hvar? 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 Jakka. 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 Starf. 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 Fylla. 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 Olboa. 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 Lesa. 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 Andlit. Andlit. Blautur. Blautur. Drykkur. Drykkur. Fótbolta. Fótbolta. Hvar? Hvar? Jakka. Jakka. Starf. Starf. Fylla. Fylla. Olboa. Olboa. Lesa. Lesa. Háls. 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 Tvöl. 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 Ömmu. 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 Fiskur. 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 Grænmeti. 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 Rautt. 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 Athuga. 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 Lof. Lof.
Lof. Lof. Hár. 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 Lexía. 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 Háls. Háls. Tvöl. Tvöl. Ömmu. Ömmu. Fiskur. Fiskur. Grænmeti. Grænmeti. Rautt. Rautt. Athuga. Athuga. Lof. Lof. Hár. Hár. Lexía. Lexía. Sína. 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 Fljótur. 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 Teningar. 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 Ungur. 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 Eldhús. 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 Pepar. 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 Læra. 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 Dýrnar. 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 Hoppa. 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 Selja. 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 Sína. Sína. Fljótur. Fljótur. Teningar.
Teningar. Ungur. Ungur. Eldhús. Eldhús. Pipar. Pipar. Læra. Læra. Dyrnar. Dyrnar. Hoppa. Hoppa. Selja. Selja. Bók. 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 Kalt. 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 Frændi. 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 Þykkt. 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 Fluga. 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 Brjósti. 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 Stort. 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 Hundur. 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 Fjólublátt. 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 Skera. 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 Bók. Bók. Kalt. Kalt. Frændi. Frændi. Þykkt. Þykkt. Fluga. Fluga. Brjósti. Brjósti. Stort. Stort. Hundur. Hundur. Fjólublátt. Fjólublátt. Skera. Skera.
Aftur. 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 Klukka. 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 Frænka. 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 Fullur. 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 Skrifborð. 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 Lögreglumaður. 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 Með. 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 Bitur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Ungfrú. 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 Aftur. Aftur. Klukka. Klukka. Frænka. Frænka. Fullur. Fullur. Skrifborð. Skrifborð. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Með. Með. Bitur. Bitur. Horfa á. Horfa á. Ungfrú. Ungfrú. Hvíld. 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 Lítill. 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 Hrísgrjón. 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 Koma. Koma. Koma.
Koma. Móðir. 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 Opin. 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 Hlátur. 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 Gamall. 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 Tannlæknir. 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 Kaupa. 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 Hvíld. Hvíld. Lítill. Lítill. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Koma. Koma. Móðir. Móðir. Opin. Opin. Hlátur. Hlátur. Gamall. Gamall. Tannlæknir. Tannlæknir. Kaupa. Kaupa. Senda. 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 Sulta. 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 Kennari. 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 Heimsækja. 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 Gefa. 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 Vilt. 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 Fylgja. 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 Afsökun. Afsökun.
Afsökun. Afsökun. Brjóta. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Senda. Senda. Sulta. Sulta. Kennari. Kennari. Heimsækja. Heimsækja. Gefa. Gefa. Vilt. Vilt. Fylgja. Fylgja. Afsökun. Afsökun. Brjóta. Brjóta. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Þumalfingur. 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 Morgunmat. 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 Út. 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 Fá. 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 Leika. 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 Breyting. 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 Svartur. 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 Elda. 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 Brauð. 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 Draga. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Morgunmat. Morgunmat. Út.
Út. Fá. Fá. Leika. Leika. Breyting. Breyting. Svartur. Svartur. Elda. Elda. Brauð. Brauð. Draga. Draga. Sofa. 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 Eftir. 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 Klíantur. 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 Samloka. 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 Ríkur. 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 Finnst. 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 Klára. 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 Fyrirgefðu. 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 Geitur. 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 Bera. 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 Sofa. Sofa. Eftir. Eftir. Klíantur. Klíantur. Samloka. Samloka. Ríkur. Ríkur. Finnst. Finnst. Klára. Klára. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Geitur. Geitur. Bera. Bera.
Slæmt. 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 Kenna. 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 Dýrst. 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 Tá. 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 Ganga. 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 Mús. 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 Kvenar. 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 Kvöldmatur. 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 Reina. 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 Ita. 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 Slæmt. Slæmt. Kenna. Kenna. Dýrst. Dýrst. Tá. Tá. Ganga. Ganga. Mús. Mús. Hvenar. Hvenar. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Reina. Reina. Ita. Ita. Velja. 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 Litur. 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 Diskur. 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 Snerta. Snerta. Snerta.
Snerta. Gráta. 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 Einsog. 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 Hæð. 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 Möyr. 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 Hratt. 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 Borða. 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 Velja. Velja. Litur. Litur. Diskur. Diskur. Snerta. Snerta. Gráta. Gráta. Einsog. Einsog. Hæð. Hæð. Möyr. Möyr. Hratt. Hratt. Borða. Borða. Umferð. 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 Þvo. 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 Hægur. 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 Halda. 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 Hætt. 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 Föt. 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 Dýragarðinum. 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 Hádegismatur. Hádegismatur.
Hádegismatur. Hádegismatur. Ein. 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 Buxur. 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 Umferð. Umferð. Þvo. Þvo. Hægur. Hægur. Halda. Halda. Hætt. Hætt. Föt. Föt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hádegismatur. Hádegismatur. Ein. Ein. Buxur. Buxur. Nú. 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 Gott. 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 Dóttir. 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 Draumur. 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 Hata. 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 Nomme. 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 Treppa. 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 Mjög. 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 Nef. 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 Skýjað. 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 Nú. Nú. Gott. Gott. Dóttir.
Dóttir. Draumur. Draumur. Hata. Hata. Nammi. Nammi. Trepa. Trepa. Mjög. Mjög. Nef. Nef. Skýjað. Skýjað. Þans. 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 Sitja. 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 Sætur. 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 Klæðast. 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 Áhyggjur. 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 Nota. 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 Skæri. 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 Stemma. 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 Tönn. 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 Gafall. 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 Þans. Þans. Sitja. Sitja. Sætur. Sætur. Klæðast. Klæðast. Áhyggjur. Áhyggjur. Nota. Nota. Skæri. Skæri. Stemma. Stemma. Tönn. Tönn. Gafall. Gafall.
Svínakjöt. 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 Lágt. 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 Líkami. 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 Skór. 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 Stutt. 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 Taska. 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 Þörf. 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 Póstur. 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 Matur. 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 Dapur. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Lágt. Lágt. Líkami. Líkami. Skór. Skór. Stutt. Stutt. Taska. Taska. Þörf. Þörf. Póstur. Póstur. Matur. Matur. Dapur. Dapur. Njóta. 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 Baka. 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 Frábært. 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 Bursta. Bursta. Bursta.
Bursta. Lím. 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 Vinnur. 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 Gott. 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 Íþróttir. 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 Blæs. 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 Hugsa. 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 Njóta. Njóta. Baka. Baka. Frábært. Frábært. Bursta. Bursta. Lím. Lím. Vinnur. Vinnur. Gott. Gott. Íþróttir. Íþróttir. Blæs. Blæs. Hugsa. Hugsa. Segðu. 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 Læknir. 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 Vé. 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 Hrópa. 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 Minnisbók. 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 Faðir. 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 Synda. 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 Nýf. Nýf.
Hníf. Hníf. Deyja. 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 Sett. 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 Sögðu. Sögðu. Læknir. Læknir. Vé. Vé. Hrópa. Hrópa. Minnisbók. Minnisbók. Faðir. Faðir. Synda. Synda. Hníf. Hníf. Deyja. Deyja. Sett. Sett. Keyra. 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 Ljótt. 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 Maga. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Blár. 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 Snákur. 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 Tilfinning. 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 Svín. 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 Höfrungur. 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 Fátækur. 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 Keyra. Keyra. Ljótt. Ljótt. Maga.
Maga. Á bak við. Á bak við. Blár. Blár. Snákur. Snákur. Tilfinning. Tilfinning. Svín. Svín. Höfrungur. Höfrungur. Fátækur. Fátækur. Köttur. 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 Hringur. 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 Erfitt. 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 Fjarverandi. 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 Skrifa. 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 Kýr. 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 Þunnt. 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 Fingur. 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 Fein. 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 Pet. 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 Köttur. Köttur. Hringur. Hringur. Erfitt. Erfitt. Fjarverandi. Fjarverandi. Skrifa. Skrifa. Kýr. Kýr. Þunnt. Þunnt. Fingur. Fingur. Þein. Þein. Beitt. Beitt.
Vatn. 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 Yfir. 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 Bros. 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 Sykur. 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 Öga. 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 Kennslustofunni. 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 Nautakjöt. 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 Froskur. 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 Hönd. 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 Strokleður. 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 Vatn. Vatn. Yfir. Yfir. Bros. Bros. Sykur. Sykur. Öga. Öga. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Nautakjöt. Nautakjöt. Froskur. Froskur. Hönd. Hönd. Strokleður. Strokleður. Skólaframboð. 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 Illa. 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 Sjóða. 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 Telja. Telja. Telja.
Telja. Í. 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 Tala. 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 Höfðingja. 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 Fjölskylda. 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 Blása. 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 Foreldrar. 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 Skólaframboð. Skólaframboð. Illa. Illa. Sjóða. Sjóða. Telja. Telja. Í. Í. Tala. Tala. Höfðingja. Höfðingja. Fjölskylda. Fjölskylda. Blása. Blása. Foreldrar. Foreldrar.